Cześć kochani, Janusz Dąbrowski, kanał Barwy Zdrowia na YouTube. Oj, dzieje się i to dużo się dzieje, świeżynka. Dzisiaj porozmawiamy, macie tutaj tytuł, o szczepionkach, a zwłaszcza szczepionkach dla dzieci, ale nie tylko dla dzieci. W pierwszej dobie życia szczepionka przeciwko WZW typu B, czyli wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, ale jeszcze jest po prostu infekcja typu C na przykład i tak dalej, ale pomówimy sobie o COVID-ku jeszcze również i tak dalej, o tym, co się dzieje w Stanach Zjednoczonych, ewentualnie nad czym pracuje szef Departamentu Zdrowia, czyli Robert Kennedy Jr. i jego po prostu ludzie, niezależnie od sympatii za Trumpem, przeciwko Trumpowi i tak dalej, to są drobiazgi, ale uważam, że akurat w tej dziedzinie to tam się cały czas bardzo dużo dobrego dzieje. Ogromna większość z Was wie chyba już, jakie mam nastawienie do szczepionek. Nie do wszystkich szczepionek oczywiście, ale tych szczepionek, które się podaje dzieciom w pierwszej dobie życia, to jest w ogóle powiedzieć pomyłka. Jedna wielka medyczna pomyłka to nic nie powiedzieć, tak prawdę mówiąc, a nie chcę używać tutaj bardzo mocnych słów. Absolutnie, kiedy układ odpornościowy dziecka kompletnie nie jest wykształcony, bo układ odpornościowy zależy od jelita. Jelito to jest ponad 80% naszej mocy układu, naszej mocy odporności. To w jelicie kwaterują najważniejsze komórki obronne, limfocyty typu T, typu B i tak dalej, i tak dalej. Są kępki Peyera w jelitach, które wytwarzają, tam wewnątrz akurat mieszczą się te limfocyty i tak dalej, i tak dalej. Natural killers i później, oczywiście już nie w jelicie, ale makrofagi, wielkie żarłoki i tak dalej. Układ cały odpornościowy mamy do dyspozycji, ale jeżeli się dziecko rodzi, to jeżeli już mówimy o jelicie, to jeszcze to jelito nie do końca jest wykształcone. Dlaczego? Dlatego, że dziecko jeszcze nie je niczego, z piersi mamy, ludzkiej mamy oczywiście, kolostrum, czyli siarę, najcudowniejszy pokarm świata. I ta siara, ten pokarm ma zapewnić przede wszystkim odporność dziecku. Dopiero z upływem czasu coraz więcej jest mleka, coraz już mniej siary i tak dalej, i tak dalej. I to się dzieje w świecie wszystkich ssaków. Ssak się rodzi, musi wyssać tych kilka litrów, w przypadku na przykład cielęcia krowiego, kilka litrów z wymienia po prostu krowy, to jest siara. Całą resztę można ewentualnie odebrać, bo jeżeli ten cielak, o ile wiem, nie wyssie tych około 4 litrów siary, to po prostu zdechnie najprawdopodobniej. Jedynie w przypadku ludzi podobno, tutaj nie jestem specjalistą, dziecko po prostu przeżyje bez siary. No to ale dajemy mu różnego rodzaju odżywki. A więc układ jeszcze jelita nie jest wykształcony. Rozmawiałem z kilkoma lekarzami. Poznałem swego czasu w Siedlcach fantastyczną pani doktor, która akurat była na jednym z moich wykładów. Ja jako nie lekarz, jako nieprofesjonalista w tej dziedzinie, spotkałem się z bardzo dobrym odbiorem od właśnie tej pani doktor, pediatry, czy pediatrki trzeba byłoby dzisiaj nazywać, zachowując poprawną politycznie formę feminatywów i tak dalej. Więc ona mówiła, że ona z przerażeniem patrzy, mówi młodym lekarzom, pediatrom, mówi, co wy robicie, nie na wolno szczepić dziecka w pierwszej dobie życia. Dopiero jak się wykształci jelitko, po pół roku ewentualnie i tak dalej. A co się robi? No to robi się, co się robi. Ale to już mniejsza z tym. Następna sprawa to są szczepionki antycovidowe, covidowe, no niech już będzie i tak dalej. I tak cenzura pilnuje, więc ale myślę, że nie zamkną mi tego, nie zabiorą mi tej audycji, bo ja w końcu się posługuję udokumentowanymi materiałami i tutaj też w opisie tej audycji będzie link do oryginalnego artykułu, który zaraz za chwileczkę przetoczymy, pokażemy, co tam się dzieje w Stanach. Kochani, zanim do tego przejdziemy, prośba o subskrypcję, o lajkowanie, o wasze komentarze, dzielenie się jakimiś informacjami, wnioskami i tak dalej, o to, żebyście się dzielili linkami z innymi ludźmi i tak dalej.
Natomiast jeszcze na chwilkę będę zapraszał Was systematycznie, kochani, do mojego sklepu internetowego. Nie wszyscy wiedzą, że akurat mam własną stronę. Strona www.januszdabrowski.pl. Od Dąbrowskiego, tylko bez on, a i tak dalej. I tutaj to są informacje o mnie, kim jestem, w ogóle moje publikacje. Jest bardzo dużo artykułów, jest sklep. Jeżeli otworzycie, klikniecie książki, to ukazują się po prostu, zaraz tu się załaduje, wszystkie moje książki, które do tej pory wydałem. Można je kupić na przykład w zestawach taniej 10%, najświeższe metamorfozy, wskazanie do suplementacji i tak dalej, i tak dalej. Świetna książka, Co ci szepcze brzuch, pani redaktor Żanety Gelc. Tam jest masa wywiadów z lekarzami, wypowiedzi lekarzy, nasze jelito, właśnie to, o czym mówiłem i tak dalej, i tak dalej. Więc jeżeli ktoś z Was zdecydowałby się na zamówienie którejś z tych książek, będę bardzo wdzięczny oczywiście, i to będzie też taki finansowy wymiar, że tak powiem, tego docenienia tego wszystkiego, co w tej chwili robię. Natomiast, oprócz tego, jeżeli ktoś nie chce kupić, nie zechce kupić książki, bo przecież nie musi, to może się zdecydować, żeby postawić mi wirtualną kawę. Kawę rzadko piję, raczej społecznie, że tak powiem, a więc jak ktoś pije, to ja też piję, dobra, nie odmówię i tak dalej. Natomiast nie jestem fanem kawy, natomiast wirtualnie można mi postawić kawę, czyli zawsze tam będzie przypięty komentarz buy coffee. Możecie wejść, kliknąć i tam się ukażą po prostu odpowiednie sformułowania, więc można będzie i blikiem to zapłacić, wybrać sobie jakąś tam małą, niewielką kwotę w cenie kawy lub jakąś dowolną i sprawa załatwiona. Kochani, przechodzimy teraz do rzeczy. Akurat na Onecie 14 grudnia 2025 roku ukazał się całkiem fajny artykuł. Chcę Was zaznajomić z tym, bo to jest autentyczna świeżynka. Przełom czy krok wstecz? Poważne traktowanie tych pytań jest podejściem proszczepionkowym. Matematyk, który rozwścieczył amerykańskich lekarzy. No ja też akurat niektórych rozwścieczam, bo nie jestem w tym przypadku matematykiem. Janusz Dąbrowski, magister, inżynier, mechanik maszyn rolniczych, konstruktor z wykształcenia. Co prawda ani dnia w tym zawodzie nie pracowałem, nie zajmowałem się konstrukcją maszyn, natomiast pracowałem w szkole rolniczej, uczyłem mechanizacji rolnictwa, eksploatacji maszyn i tak dalej, i tak dalej. Jakim prawem w związku z tym ja mówię o zdrowiu? O zdrowiu mówię dlatego, że mam odpowiednią wiedzę na ten temat, solidną. 30 prawie lat się profilaktyką zdrowia zajmuję. Moje tematy to jest odżywianie, suplementacja, pola magnetyczne, woda, rozwój duchowy, czyli działanie na psychikę, to są stresy, nie stresy i tak dalej. Wiele dziedzin poznałem. Uczyłem się od wielu polskich lekarzy i zagranicznych lekarzy, rosyjskich, niemieckich i nie tylko. Przeczytałem tomy książek, przeczytałem setki już artykułów naukowych i to jest moja wiedza, to są moje studia. Praktykuję od wielu, wielu lat na sobie, na wielu innych ludziach i widzę, że to, co robię, to odnosi fantastyczny skutek, więc w czym rzecz? Znam się na temacie, bezczelnie być może dla niektórych to adwersarzy może to zabrzmieć, ale ja nie będę ukrywał tego, co robię. Przez moje szkolenia tylko stacjonarne przeszło gdzieś około 17-18 tysięcy ludzi w ciągu ostatnich lat. A więc po prostu wiem, co wiem, nauczyłem wielu ludzi tego, co sam wiem, przekazuję tę wiedzę i nie będę tego ukrywał, nie będę fałszywie skromny, nie i tak dalej, bo zaprzeczyłbym temu darowi, który otrzymałem i sprawa załatwiona. I więc wracamy do artykułu. Mam prawo mówić o zdrowiu, bo moje zdrowie jest moim zdrowiem i nic nikomu do tego. I to ja ostatecznie będę decydował, czy ewentualnie zdecydować się na to, co medycyna zechce mi dać, czy też nie. Lekkomyślni, niebezpieczni. To tylko dwa z epitetów, jakie amerykańskie stowarzyszenia lekarzy kierują pod adresem doradców Roberta Fitzgeralda Kennedy'ego Jr., sekretarza zdrowia. Wybrani przez niego eksperci
zalecają zerwanie z praktyką polegającą na podawanie każdemu noworodkowi szczepionki przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B. Brawo! Wirus ten może powodować niewydolność wątroby i raka w późniejszym okresie życia. Recep Lewi, jeden z owych doradców Roberta Kennedy'ego, zdecydowanie odpowiada swoim krytykom. Według naukowca to lekarze wprowadzają opinię publiczną w błąd. Brawo, panie Lewi. Brawo. I tu akurat mam zdjęcie. Recep Lewi, członek Komitetu Doradczego do Spraw Praktyk Szczepień, przemawia podczas posiedzenia w siedzibie Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom CDC w Atlancie 5 grudnia 2025 roku, czyli jeszcze raz powtarzam, jest to świeżynka. Wojna na słowa i nowa dyrektywa prezydenta Donalda Trumpa sugerują, że Komitet Doradczy do Spraw Praktyk Szczepień, ACIP, będę później mówił ACIP, że tak powiem, wpływowy panel ekspertów wkrótce rozpocznie znacznie szerszy przegląd harmonogramu szczepień dzieci w USA. ACIP doradza Federalnemu Centrum Kontroli i Zapobiegania Chorobom, czyli amerykańskiemu CDC, w jaki sposób szczepionki powinny być stosowane w Stanach Zjednoczonych. Jest tutaj mowa o Stanach, ale zobaczcie, Onet, przepraszam, zdecydował przytoczyć tutaj pewne informacje ze Stanów Zjednoczonych. To jest ciekawa sprawa. I może w końcu w Polsce coś u nas drgnie, bo jeżeli byście zobaczyli, jaki jest kalendarz szczepień dla dzieci od małego dziecka do 18-latka, to się po prostu w głowie nie mieści. Ile tych szczepionek dziecko musi przyjąć? Sekretarz Kennedy powołał Lewiego, urodzonego w Izraelu profesora zarządzania na MIT, czyli Massachusetts Institute of Technology, MIT, no słynna uczelnia, do komitetu doradczego wiosną tego roku. To jest matematyk. Jak matematyk jak śmie pouczać lekarzy? Matematyk współpracuje z organizacjami opieki zdrowotnej w zakresie zarządzania ryzykiem i podejmowania decyzji, ale sam nie jest lekarzem, a musi być. Kennedy i Levy podzielają pogląd, że szczepionki przeciw COVID-19 zabijają ludzi. Brawo. A naglica skąd się wzięła? I do dzisiaj umierają ludzie. Do dzisiaj młodzi ludzie. Nagle. Tymczasem większość amerykańskich ekspertów do spraw zdrowia publicznego twierdzi, że znacznie wyolbrzymiają oni zagrożenia. Levy był jednym z 8 członków panelu, którzy głosowali w zeszły piątek za zaleceniem zakończenia powszechnej dawki szczepionki przeciwko WZW typu B dla dzieci urodzonych także przez matki, które uzyskały negatywny wynik testu na obecność wirusa. Właśnie pomógł pan zerwać z trwającą dziesięciolecie amerykańską polityką polegającą na podawaniu każdemu noworodkowi szczepionki przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B. Co przekonało pana, że było to słuszne posunięcie? Odpowiedź pana Lewiego. Kiedy po raz pierwszy dowiedziałam się, że moje dzieci po urodzeniu zostały zaszczepione przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B, nikt nawet ze mną o tym nie rozmawiał. Dowiedziałem się dopiero później, byłem zszokowany. Po co szczepić dziecko urodzone przez matkę, która miała negatywny wynik testu na zapalenie wątroby typu B w pierwszym dniu życia, kiedy jeszcze układ odpornościowy kompletnie nie działa? Na poziomie zdrowego rozsądku dla większości ludzi to nie zdaje egzaminu. Przepraszam bardzo, kochani. No właśnie, za bardzo się podniecam, ale niech to zostanie. Jakoś po 5 lat nic tu się nie stało. A więc jest sprawa taka, że może się tutaj przejęzyczyłem troszeczkę. Nie to, że jak dziecko się rodzi, jego układ odpornościowy już nie działa. Natomiast chodzi o to, że jeszcze raz powtórzę, układ odpornościowy nie został do końca wykształcony, bo nie zostało wykształcone do końca jelito. Dalej, kiedy zaczęliśmy nad tym pracować w ACIP, ACIP, uderzające były dwie rzeczy. Po pierwsze,
Stany Zjednoczone są jednym z niewielu krajów rozwiniętych, które podają uniwersalną dawkę szczepionki przeciwko wirusowemu zapaleniu wątroby typu B zaraz po urodzeniu. Inne kraje podają ją później w dzieciństwie lub tylko dzieciom, których matki są zakażone. Agencje Zdrowia Publicznego twierdzą, że powszechne szczepienie niemowląt prawie wyeliminowały WZW typu B u dzieci. Czy po prostu źle odczytują dane? Myślę, że źle je interpretują. Po przeanalizowaniu danych CDC z podziałem na grupy wiekowe widać, że główny spadek liczby ostrych zakażeń WZW typu B występuje u osób, które w latach 90. i na początku XXI wieku byli już dorośli. To nie są dzieci, które otrzymały dawkę po urodzeniu, którą ACIP po raz pierwszy zalecił w 1991 roku i uczynił standardem w 2005 roku. Głównym motorem były szczepienia i inne interwencje w populacjach dorosłych wysokiego ryzyka, populacjach dorosłych, pracowników seksualnych, osób wstrzykujących narkotyki, pracowników służby zdrowia, wraz ze środkami takimi jak programy wymiany igieł i kampanie na rzecz bezpieczniejszego seksu, z których wiele wprowadzono w kontekście epidemii HIV. Narracja, że uniwersalna dawka antykoncepcyjna była w największym stopniu odpowiedzialna za spadek liczby przypadków, po prostu nie jest poparta danymi CDC. Jest to albo błąd, albo celowa próba promowania opowieści, która nie pasuje do dowodów. Jednocześnie jasne jest, że musimy bardziej rygorystycznie badać kobiety w ciąży pod kątem wirusowego zapalenia wątroby typu B. Musimy badać je nawet przy ponownym przyjęciu do szpitala, aby upewnić się, że nie przeoczymy przypadków. Więc pytanie, nie było więc to nowe, przełomowe badanie, była to raczej zmiana filozofii dotycząca sposobu ważenia ryzyka korzyści wyboru rodziców. Ryzyko, że dziecko urodzone przez matkę z ujemnym wynikiem zapalenia wątroby typu B zostanie zakażone w pierwszych miesiącach życia, jest niezwykle niskie. Jeszcze raz powtórzmy, matka z ujemnym wynikiem zapalenia, czyli matka bez zakażenia wirusem. Aby to miało sens w analizie ryzyka i korzyści, trzeba wierzyć, że szczepionka zasadniczo nie jest szkodliwa. I teraz uwaga, mówi pan również o oszałamiającym braku kultury bezpieczeństwa wokół szczepionek. Brzmi to dramatycznie. Co oznacza to w praktyce? W przypadku szczepionek często mówimy z pełnym przekonaniem, że są one bezpieczne i skuteczne i że nie ma dowodów na ich szkodliwość, nie przyznając, że tak naprawdę nie szukaliśmy szkodliwości lub że nie szukaliśmy jej tylko przez bardzo krótki okres albo tylko dla wąskiego zestawu wyników. I tutaj moja jeszcze taki mój wtręt. Kochani, a co nie wciskano nam kitu, tak prawdę mówiąc. Szczepionki są bardzo antykowidowe, są bardzo dokładnie przebadane, bezpieczne i tak dalej. Skąd się wzięły te naglice? Skąd tyle śmierci młodych ludzi zwłaszcza? Już nie mówiąc o starszych osobach, którym nie wolno było podawać szczepionek antykowidowych ze względu na to, że często ci starsi ludzie już są obciążeni wielochorobowością. Więc jeżeli ktoś już choruje na kilka chorób jednocześnie, to oznacza, że jego układ odpornościowy nie funkcjonuje jak należy, bo on zachorował, bo jego układ nie jest w stanie go obronić. I teraz my podajemy szczepionkę osobie, która jest schorowana z nowotworem albo z czym innym. Przecież jest to dodatkowe obciążenie dla układu odpornościowego. Ci wszyscy, którzy promowali te szczepionki, kochani, wiecie doskonale, o co chodziło. Chodziło o cash i wyłącznie. I teraz dalej, doktor Levy. To tak jakby próbować przekonać cię do lotu nowym samolotem, mówiąc,
nie zauważyliśmy żadnych problemów, podczas gdy w rzeczywistości nigdy nie przeprowadziliśmy odpowiedniego lotu testowego. W większości innych dziedzin takie podejście byłoby uważane za rażące niedbalstwo, a może nawet przestępstwo. Bardzo dobre słowa, to samo mówię. To, co się działo, to jest przestępstwo. Dalej. Dziennikarz. Naukowcy ostrzegają, że opóźnienie dawki urodzeniowej będzie oznaczać dodatkowe zakażenia wirusem zapalenia wątroby typu B u niemowląt, a w dalszej perspektywie więcej przypadków raka wątroby i zgonów. Czy bagatelizuje pan to ryzyko? Odpowiedź profesora Levy. Prognozy te prawie zawsze zakładają dwie rzeczy. Po pierwsze, że powszechna dawka po urodzeniu była głównym powodem spadku liczby przypadków, a po drugie, że szczepionka jest zasadniczo wolna od ryzyka. Nie sądzę, aby którekolwiek z tych założeń było uzasadnione. Jeśli spojrzeć na literaturę głównego nurtu, prace z miejsc takich jak Duke Medical School i innych głównych ośrodków medycznych, istnieją solidne dowody na to, że układ odpornościowy i ośrodkowy układ nerwowy są ze sobą ściśle powiązane. Oczywiście układ odpornościowy to jest jelito. Jelito to jest też brzuszny mózg. Proste. Odkrycie doktora Michaela Gersona. A więc układ odpornościowy i ośrodkowy układ nerwowy są ze sobą ściśle powiązane, a stymulacja immunologiczna w czasie ciąży lub we wczesnym dzieciństwie może mieć długoterminowy, niekorzystny wpływ na rozwój neurologiczny. Może to wynikać z infekcji, toksyn i potencjalnie ze szczepionek, które celowo stymulują układ odpornościowy i zawierają adiuwanty i inne składniki. Tak, adiuwanty. Jeżeli, kochani, nie musicie wiedzieć, co to jest, to wpiszcie sobie na Google adiuwanty w szczepionkach i będziecie wiedzieli, co to jest. Mówimy o interwencji w niezwykle wrażliwym okresie, kiedy mózg, metabolizm i układ odpornościowy dziecka nie są jeszcze rozwinięte. Moim zdaniem w przypadku interwencji medycznej u nowonarodzonego lub miesięcznego dziecka progi bezpieczeństwa i korzyści powinny być znacznie bardziej rygorystyczne niż w przypadku starszego dziecka. 100% racji. Paul Offit, ekspert do spraw szczepień dzieci, twierdzi, że ACIP nie jest już niezależnym organem eksperckim. Profesor Levy. Zachęcam ludzi do spojrzenia na historię głosowań tego ACIP i policzenia, ile razy zalecenia nie były jednomyślne. Mam wrażenie, że historycznie liczba ta, czyli zaleceń, które nie były jednomyślne, jest bardzo niska, być może bliska zeru. ACIP często bezrefleksyjnie przyjmował wnioski. Dziś mamy do czynienia z grupą o bardzo różnych perspektywach i, jak widać, tocząco intensywne debaty. Myślę, że to jest zdrowe. Teraz dziennikarz. Wiodące grupy medyczne, w tym Amerykańska Akademia Pediatrii, oświadczyły, że będą nadal zalecać dawkę porodową dla wszystkich noworodków. Nazwali oni decyzję panelu niebezpiecznym posunięciem, które zaszkodzi dzieciom. Czy to podważa pozycję ACIP jako punktu odniesienia w kraju? Niektórzy z ich wysłanników w ACIP nie angażują się już w merytoryczną dyskusję. Wykorzystują swój czas na skoordynowane, podżegające ataki na członków ACIP. Co więcej, AIP, czyli Amerykańskie Stowarzyszenie Pediatrów, opublikowało niedawno artykuł opiniotwórczy wzywający do wyeliminowania zwolnień religijnych z obowiązku szczepień, bo są wyznania, które mówią szczepieniom nie i koniec. W praktyce oznacza to, że rodzice, którzy nie stosują się do amerykańskiego harmonogramu szczepień, mogą zostać wykluczeni z przedszkola, szkoły, a czasem nawet z gabinetów lekarskich. Uważam to za oburzające.
Edukacja jest jednym z najbardziej fundamentalnych czynników wpływających na zdrowie i rozwój dzieci. Odmawianie dostępu do edukacji z powodu mandatów szczepionkowych i lekceważenie praw rodziców do decydowania o ciałach swoich dzieci przekracza moim zdaniem bardzo poważną granicę etyczną. Brawo, panie profesorze Levy. Jestem za. A w Polsce to się inaczej odbywa? Ilu rodziców ściga sanepid mandatami, nie mandatami i tak dalej za nieszczepienia dzieci? Bardzo dobrze, że w Stanach Zjednoczonych to się już odzywa. Może w końcu i w Polsce coś zacznie się zmieniać. Dalej. No, bardzo ciekawe zdanie. Myślę, że przyjęliśmy przesadnie zmedykalizowany pogląd na zdrowie. Rewelacyjne zdanie. W 2023 roku powiedział pan, są coraz mocniejsze, niepodważalne dowody, że szczepionki mRNA przeciwko COVID powodują poważne szkody, w tym śmierć, zwłaszcza wśród młodych ludzi. Czy po 2 latach nadal podtrzymuje pan to zdanie? Dobre. Tak. Ludzie ignorują fakt, że istnieje już literatura medyczna dokumentująca poważne zdarzenia niepożądane po tych szczepionkach, w tym u młodych ludzi. Chciałbym się mylić. Nie sprawia mi przyjemności mówienie, że młodzi ludzie i dzieci zmarli, ale niestety uważam, że dowody tylko się wzmocniły. W samej FDA, czyli Agencji Żywności i Leków, Food and Drug Administration amerykańska w Stanach Zjednoczonych, komisarz Marty McCurry mówi o co najmniej 10 dzieciach, które rzekomo umarły przez zapalenie mięśnia sercowego wywołane szczepionką, ale nie opublikował żadnej analizy. Krytycy twierdzą, że twierdzenia te nie są poparte dowodami. Co tak naprawdę widzieliście? Nie mogę wypowiadać się na temat wewnętrznej analizy FDA, ale mogę mówić o przypadkach już opublikowanych w literaturze i rozumiem, że przypadki analizowane przez FDA są bardzo podobne. Weźmy przykład zdrowego dziecka, które otrzymuje szczepionkę mRNA na COVID i umiera 2 lub 3 dni później we śnie. Sekcja zwłok nie stwierdza żadnej innej przyczyny śmierci, z wyjątkiem wyraźnych oznak zapalenia mięśnia sercowego, stanu, o którym wiemy, że te szczepionki mogą powodować. W każdych rozsądnych ramach przynajmniej rozważałbyś śmierć tego dziecka jako prawdopodobnie związaną ze szczepionką i dokładnie ją zbadał. Czy domaga się pan ujawnienia dowodów posiadanych przez FDA? Rozumiem, że FDA ma wkrótce opublikować swoją analizę. W HHS, nie wiem dokładnie o co tu chodzi, kochani, mówi się o przeglądzie kampanii szczepionkowych przez pryzmat efektów niespecyficznych tego, jak szczepionki wpływają na ogólną śmiertelność i inne choroby, a nie tylko na infekcję docelową. Czy pan również się tym zajmuje? Myślę, że to ważna i spóźniona zmiana. Tradycyjnie badania kliniczne oceniały szczepionki głównie pod kątem tego, jak dobrze chronią przed docelową infekcją. Ma to znaczenie, ale nie jest wystarczające. To, na czym nam naprawdę zależy, to ogólny wpływ na zdrowie. Śmiertelność z jakiejkolwiek przyczyny, hospitalizacje z jakiejkolwiek przyczyny, poważne zdarzenia medyczne zmieniające życie. Dla mnie poważne traktowanie tych pytań jest podejściem proszczepionkowym. Niektórzy słyszą to wszystko i mówią, ci ludzie są po prostu antyszczepionkowcami. Czy przyjmuje pan tę etykietę? Aha, ja też jestem w związku z tym antyszczepionkowcem, bo żądam po prostu dokładnych badań i wyjaśnienia wszystkim, jak działają szczepionki i co naprawdę powodują. Profesor Levy, całkowicie odrzucam tę etykietę. Istnieje celowa próba przedstawienia każdego, kto porusza te kwestie jako antyszczepionkowca w celu zagłuszenia debaty. Opowiadam się za czymś przeciwnym, nowoczesnym, opartym na nauce podejściem, w którym zoptymalizujemy szczepionki i harmonogramy szczepień, aby zmaksymalizować korzyści i zminimalizować szkody. Prowadzone są również bardzo ekscytujące badania nad predyspozycjami genetycznymi zarówno do szkód,
jak i korzyści związanych ze szczepionkami. Na przykład identyfikacja osób, u których istnieje większe prawdopodobieństwo wystąpienia zapalenia mięśnia sercowego po szczepionce mRNA. Kochani, a jak wielu ludzi w Polsce umarło w okresie tym covidowym, poszczepionkowym właśnie z powodu zapalenia mięśnia sercowego? W ogóle problemu z układem krwionośnym. Dlaczego się o tym głośno nie mówi? Ci wszyscy, którzy tak promowali szczepionki, ci profesorowie medycyny, nazwisk nie będę wymieniał, bo nie chcę sobie tu problemu w tej chwili robić, co oni dzisiaj mogą po prostu powiedzieć? Łajdactwo, łajdactwo i łajdactwo i wszystko. Za swoje zaangażowanie w ACIP spotkał się pan z dużą krytyką, co sprawia, że i tak bierze pan w nim udział. Myślę, że przyjęliśmy przesadnie zmedykalizowany pogląd na zdrowie. W Polsce co to było? Sanitaryzm. Nasz system jest bardzo scentralizowany i przymusowy. Zbyt wiele polityk zdrowia publicznego zakłada, że niewielka grupa na szczycie powinna podejmować decyzje za wszystkich i egzekwować je, zamiast stawiać jednostkę w centrum i umożliwiać ludziom, przy wsparciu lekarzy i innych osób, przyjęcie odpowiedzialności za swoje zdrowie. Ależ oczywiście, moje zdrowie jest moim zdrowiem. I takie gadki, szmatki wstrętne, bądź odpowiedzialny, weź, przecież zaszczep się, bo przecież możesz zarażać innych. To co ci, którzy zaszczepili się, jakoś okazało się, że nie byli odporni. Wielu z nich łapnęło kowidka i zarażało innych tym kowidkiem. Więc jak to jest? I to byłoby, kochani, na tyle. Zatrzymuję udostępnienie. Dość emocjonalny, jak widzicie, przekaz tego wszystkiego był. Bo o co chodzi? Bo chodzi o nasze zdrowie, o nasze dobre samopoczucie, o zdrowie naszych dzieci. Naprawdę dziecko w pierwszej dobie życia musi być zaszczepione przeciwko WZW typu B lub innym chorobom, nie wiem. Naprawdę. I później zgodnie z kalendarzem szczepień, które ktoś wymyślił, ma to dziecko być szczepione. Jak to działa na jego układ odpornościowy, jak działa na układ neurologiczny cały? Bo już my wiemy, jeszcze raz powtórzmy za profesorem Levy, układ odpornościowy poprzez układ jelita jest powiązany z układem nerwowym. I jelito to jest brzuszny mózg. A jeszcze jest mózg sercowy. Kochani, mamy 3 mózgi, ten centralny, a więc mózg i nerwy obwodowe, plus mózg jelitowy, czyli brzuszny, około 500 milionów, od 100 do 500 milionów neuronów i oprócz tego mamy jeszcze mózg sercowy. Jeżeli ktoś tego nie rozumie, to powinien się z tym zapoznać. I teraz zwróćcie uwagę, jak działa ten nasz układ nerwowy. Jeżeli otrzymujecie na przykład bardzo złą, jakąś tragiczną wiadomość, to co od razu myślicie, ojej, ciocia Zosia nie żyje, tak ją kochałem, taka była cudowna, czuję rozpacz. Tak myślimy, czy raczej czujemy? Czujemy najpierw na brzuchu, nam się ściska ten mózg, serce bije jak szalone, bo jesteśmy w emocjach. Dopiero później, po pewnym czasie zaczynamy myśleć. Czyli dopiero na końcu działa ten mózg w głowie. Identycznie jest, jeżeli na przykład spotyka nas coś fantastycznego. Zakochujemy się. Mamy motyle w brzuchu. Serce bije nam, ale teraz z radości, po prostu z uniesienia. Inni mówią: człowieku, przestań, to nie jest dziewczyna dla ciebie, chłopak nie jest dla ciebie. Ale my nawet, ten mózg nasz o tym nawet kompletnie nie myśli. Bardzo często tak jest? Tak często jest. A więc te 2 mózgi, jelitowy, czyli brzuszny i sercowy, są na pierwszej linii frontu. Ponad 80% sygnałów biegnie z jelita, czyli z tego mózgu brzusznego do głównego mózgu w głowie, niecałe 20% biegnie z mózgu w głowie do jelita.
To są badania. Michael Gerson, amerykański gastroneurolog, ogłosił to już wiele, wiele lat temu. Później były badania weryfikujące. Byli tacy, którzy mówili: Michael, pleciesz bzdury, ale ponieważ on był bardzo dobrym naukowcem i lekarzem, więc powiedzieli: udowodnimy ci, że nie masz racji. Nie ogłosili go idiotą, ale powiedzieli, że udowodnimy ci, że nie masz racji, będziemy to badać. Zbadali, efekt był prosty. Michael, you're right. Michael, masz rację. Po prostu Michael, dr Gerson miał rację. Więc dzisiaj już to o tym wiemy. Więc jak można dzisiaj stosować coś, co szkodzi naszym jelitom, czyli mózgowi brzusznemu, kiedy to jelito nie jest jeszcze ukształtowane, kiedy układ odpornościowy nie jest ukształtowany i nie zastanawiamy się, stosując te szczepionki, nie, przepraszam, to nie my nie zastanawiamy się, tylko ci lekarze, którzy są za szczepionkami, za szczepienie małych dzieci, noworodków, w pierwszej dobie życia, oni to stosują, oni o tym nie wiedzą w takim układzie, to co, brakuje im wiedzy albo myślenia. Jeżeli brakuje wiedzy, to oni się po prostu nie nadają do tego zawodu. Jeżeli nie potrafią myśleć, to też się nie nadają do tego zawodu. I koniec, kropka. I tym, kochani, dzisiaj zakończę. Ciekaw jestem waszych opinii. Będę bardzo wdzięczny za dyskusję. Co sądzicie na ten temat? Bo być może ja jestem antyszczepionkowym szarlatanem, oszołomem, foliarzem. Wypowiedzcie się. I to byłoby na tyle. Cześć, trzymajcie się. A, jeszcze prośba oczywiście. Lajki, subskrypcje i dzielenie się linkami do tej audycji ze swoimi znajomymi. Niech to idzie w świat. Koniecznie. Niech ludzie zaczną myśleć i niech zaczną poznawać inny rodzaj wiedzy, a nie tylko papkę, którą nam wtłacza mainstream. Trzymajcie się, najlepszego. Zapraszam oczywiście na moją stronę. Poprzeglądajcie książki, może ktoś z was zechce też coś zamówić. Wszystkiego dobrego, papatki. I już tu zamykam, wstrzymuję nagrywanie. Do następnego zobaczenia. Pa, pa.